hỗ trợ khác, хәаԥшы, хәаԥшы, хьаԥарч, ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц. Сааԥшит, уара, сааԥшит! Ашықәс ҿыц ашанақәа ираамҭоуп, хәыҷи-дуи уи агәра ргоит. Ԥсабарала убас иаԥуп, ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишыцу иаԥылоит, аха сынтәа уи иаӡбеит аҩыза аиаш иацәажәан иаанарԥшырц, аныҳәа еицаз гәарҭарц. Ирласны лшәылашьра уалхтәуп. Саанаганы ак схәыцроуп. Ак схәыцроуп, ак схәыцроуп, ак схәыцроуп. Аха иарбан лакәзаалак аҿы ишаԥу еиԥш, есымша ԥынгылак ҟазҵо ацәгьауаҩ дцәырҵуеит. Уи иҽазишәоит аиҩызцәа асҟаамҭа изыԥшу ашықәс ҿыц аԥылара даԥырхагахарц, аҵаа бабаду иааигәоу аҳамҭақәа ршара еиԥирҟьарц. Ари ақәыргыламҭа Аԥсуа драматә театр аҟны лассы-лассы иқәдыргыло аспектакльқәа злареиԥшым рацәоуп, аха урҭ ирхадароуп Санкт-Петербургтәи акультуратә институт иалганы иааз актиорцәа ҿарацәа ралахәхара. Иара даараӡа ахәыҷқәа иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара арепетициақәа ҳанаҿуи ҳахьахәаԥшуеи, даараӡа убри ахәыҷқәа еилыркааша алафи, насгьы иара амизансцени, абри ашықәс аҿыц, абри иара аҟазшьа ахәыҷқәа, ишԥасҳәари, ргәалаҟазаашьа ашықәс ҿыц иадубаларатә иаауп. Апиеса «Ахьаԥарч ашықәс ҿыц» ишаԥыло арежиссиор Алхас Шамба иҩымҭоуп. Аԥсуа драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳаи иареи атеатр асценаҿы еицықәдыргылоит. Алакә ицәырнаго ацәаныррақәа ирышьашәало амузыка, иақәнаго алашара, акостиумқәа, актиорцәа рыхәмарра, абарҭ зегьы хымԥада удыршанхоит. Апиеса хықәкыс иамоуп абри аиҩызара, аиҩызара адгылара, аныҳәа иаԥырхагоу аӡә дыҟоуп, Ҭакәажәына лыхьӡуп. Убри, нас, лара илҭахуп аҳамҭақәа зегьы лара илоурц, аха иҟоуп Хьаԥарч, иара изыхьӡынҩало ари апиеса, убри аҩызцәеи иареи иааидгыланы, нас ацәгьара иаҿагылоит. Аԥсуа драматә театр анапхгара сынтәа хәыда-ԥсада ааԥхьара рырҭеит агәыҳалалратә еиҿкаара «Киарази» алицеи-интернати рааӡамҭацәа, иара убас агәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟынтәи ахәыҷқәа. Аспектакль иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, аха урҭ зегьы уажәы иаҳзаартуам. Ашықәс ҿыц азыҳәан шәхәыҷқәа шәыргәырӷьарц шәҭахызар, абзиеи ацәгьеи реиҿагылараҟны есымша абзиа шаиааиуа агәра дшәыргарц, шәаҭаа Аԥсуа драматә театр ԥхынҷкәын 25 инаркны 30-нӡа, анаҩс ажьырныҳәа 2 инаркны 6-нӡа есыҽны. Наала Каҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.